iín honó uggwá maincór dilor mazé no zomibó. ويا إخواني، سبب كل فجور. Wallahi, añí tuáñrare ador gorí hoóidde, dilottú hoóidde. نصيحة، شباب, ziín niki juwan bái ain ól asó, انقلوا, yián nokol goró, kissá uán nokol no goijjó, lekin yián nokol goró. Chabab ókkolore honnán, ganaye ze nuksani gorér, wallah, honókiye dur nuksani no gorér. E ganaye cáir banaiyé, gana goóinne thani thani gái giyé, bútoror baáror hotá beggún hoó giyé, fúnennattú keén gom lager, aijja fúinne háilla saitó mone hoór, foóru hamin goittó mone hoór. Halas. نفس تهيج. Gana hín fúinne hítar gaar mazé hórkot aigiyé goi. فيا إخواني, Allaré saití. E gana ól iín añárar koume, añárar zoban loiyóre gana ól ziín niki agagura internet gorí félaiye, góre góre gorí félaiye. E córir iín ekkána báñgi dó na, internet iín ekkána báñgi dó na. Ó bái, ain ól Allaré saití fuaindóre ganattú basai loi fare né, sóo na. Ganattú tuñí basai loiyé dé óile eddók buraittú basai loi félaiyé tuñí. Ar eddók oinno cis. Tóile héndilla ganaye háiyyec goré, héndilla gorí maincóre hóraf gorí féla, héndilla fool gorí féla, gana fúni fool ói zagói, ki goittám? Zai matái tarík aigiyé goi. Belle ó bái, ain ól añí ekkán tuáñrare cababore sual gorí. Tuáñra honódin ezzone muhádara diyére nasé dé honódin deikkó né? أوحد قرآن للشيخ السديس والشريم ولمحمد أيوب baade naser. Héndilla honódin deikkó né? Kuran diyére nasibó né ite aslan? Gana diyé baade naser. Óine ó bái ain ól. Nasite nasite añser. Foila naissé yá baade añser. Ekkáne ekkán, ekkáne ekkán. Tóile المشكلة فين؟ في استباحة الأغاني. Gana fúinne keéne di? المشكلة ganar agottú hoto dhilla anacid ól neillí, anacid noin, ganacid. Hoto ganacid ól rasta rasta neillí giyé ehón. Dum dam gorér, melar mazé diyé hoto ki anacid. Hoçé ar anacid, ín beggún ganacid. وهذه مشكلة كبيرة طامة في الناس. Fúnibolla halal. Gana ehón telebizonot aigiyé goi, rediyot aigiyé goi, góre góre aigiyé goi, nela di no fare fán ói giyé goi ganare. Gana ultha añáre nela dibar okto aigiyé goi. Endilla hozón ham fa za de, ganaye maincóre nela diye. Keéngorí? Hozón bái ainde dindar manúic, au baf dindar manúic. Fuainde gana fúne de cói no fari, bordac gorí no fari, góror baáre neillí. Ya subhanallah. Ítare nela de, ítar ibár matát di, taré nela de. Tuñí keén neilló goi rastat? Tuáñr gór ganor mazé kiyólla Allar naformani yián ó bor. Ze fúner, hítare nela de. Tuñí dekó. Ganaré nela de holo, gana egún tuáñre nela dibo. Tóile Rasul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "ليكونن من أمتي أقوام يستحلون الحر والحرير والخمر والمعازف." Tóile ehón kafer ókkole beci fikir goijjé. Gana goóinna ókkolore mosjidor mazé golaiyóre gana gaa dibálla. No dekón ekkán decót maiyafua uggwáre nomás forat diyé, ekkán decót maiyafua uggwáre nomás forat diyé, oinno fisali maincé nomás foijjé. Maiyafua ói aró háizot, háiz óiye de héndilla maiyafua ainné diyé. Gom maiyafua ainné de no. Hondilla, hondilla lain itta ham só. Háiz wala gom maiyafuare aní nomás fora baiyé, oinno maincóre aní nomás fora baiyé, ibar fisali, héndilla manúic diyé, héndilla, héndilla hálot diyé. Ehón mone hoó de ítarattú mosjide mosjide goliyóre dúl baijjaibolla, gana gaibólla. Lakin maincóttu iman foóñsi giyé hoileyó, eddúr no foóñse de, mosjidot goli honikka dúl baijjai de óile, saái táibolla eddúr no foóñse. Ói de fare benuwazi, ói de fare ruza no raké, zikir no gore, maa bafor naformani gore, Allar góror mazé gana gaar hoilé bordac no goríbo dile. Tóile ítarattú to hámaha mone hoór Allar góror mazé gana iín golaibolla. Hoóde ekkán rasta asé. Ki rasta? Hoóde jawalot goloiba. Tóile jawal walaye maincé telefón maille, joros diyé de hondilla, e gana iba. Tóile mosjidor mazé goille bon no gore, mosjidor oktor mazé 100 zone ar 100 zonore mari diyé, tóile gana mosjidor bútore cúru ói giyé. Ói ene gana iba goille né? Naki no gole? Keén siyasot loiyóre ham gorí zaiyé só, añára hondilla bekuf ól así, ek kuf no, añára 10 20 kuf. Hánnak maincé ar hozunore hódar háça hoó de, añárar bútore hozun ebbe hódar háça, goddainna háça, faár háça, beggúinna háça. Gana hondilla gorí goille gái, héyal gorí no fari añára. Mosjide mosjide gana gaar de hon, gana goinna óile, fásik óile. Hoto dhoilla gana ól. Bal hodún gana ólor mazé cirik asé, wallah. Bal uggúa gana goónniye, uggúa gana goónni. Maiyafuwa Lebnanor, Misiri zoban loire gana ga. Óite fare honikka sinile sini faijjó, híbar nam kiyólla añí zikir goittám e mosjidor mazé. Ibáye hámica házi házi táke. Tóile ibáre sual goré de, tor thiañ beggún házir mazé félai dibi né? Wallahi, ibáye juab dede ki hoi faro né? Hoódde añí ki goittám? لو كان ربنا ما يعرف يخلق زي الناس. نعوذ بالله. Hoódde Allaye zodi manúcore sóiyi gorí foida gorí no zane de óile ar ki duc? Ar endilla ká goijjé, etolla añáttu háza foredde. E maiyafua ibáye aró musolman no, nasara, Lebnanor maiyafua, Misiri zoban loire gana ga. Ek lombor faile motto. Ek lombor faiyaré, ar uggwá morotfua ibár nam Mahmud, ehón 2 bosóror Misiror mazé, ziyólor mazé. Mahmud ite dari dari háitte ódde héndilla maiyafuaindor kinara ói faron, ítattún beci fosón lage. Tóile alal háwa, kemera diya agagura, háwa duniya agagura manúic beggún loi sar, ibáre loi hotá hoór ite. Tóile ite hoódde Mahmude, ó falana, tui enguriyare gana gos, musolmanor uore ká hamla goros, tui musolmanor ador ká no goros? Tóile ibáye juab dedde, tuáñrare hone hoiyé, añí musolmanor ador no gorí buliyaré. Añí musolmanor nobi Muhammador loi beci fokor gorí, añár uggwá kuñur asé de góror mazé, kuñur ibár nam tui de añí Muhammad, nauzubillah. Íte ar bordac gorí no fari. Rong sá mari muk zolai di félaiye. Kemera ala tul alal háwa no dehái no farer. Entú neli gif gif giya cúru, haçu marer, kil marer, mari ukkore biyuc gorí félaiye. Toi haçi félaiye risal, zibá niki agagura dehár ibá haçi félaiye. Haçiyaré ítare ziyólot golai aijja 2 bosór fán, ziyólottú neli no farer, musolman ókkole Allah no mater. Ó maiyafua ibálla buliyaré decót ki aigiyé goi. Kenguriyaré ite enguri mari bái fare. Tóile añára decór razi no óile ite neli no faribó. Ó besarar nati ó aijjó ziyólor mazé. Makul, añárar musolmane híbar gana fúnidde añára. Añárar musolmanor fuainde maiyafua ibáre sinile, wallahi maiyafua ibár gana no fúnibo. Maiyafua ibáye hoi zadde, ibáttu kuñur asé de, kuñur ibár nam bóle Muhammad. La hawla wala quwwata illa billah. Hé maiyafua ken añára jawale jawale. Namó sinto mone hoile, ahérottú mujrim. Mujrimor mimma bodoli diyo tuáñra. Mujrim. Zeén mujrim nam, héen mujrim maiyafua. Tóile zodi mujrim asé de óile, hé maiyafua ibá kengori añára jawale jawale goille gai, mobail mobaile goille gai. Tóile añí sinibálla hoóidde tuáñrare, maiyafuain ínoré sinó. Héndilla kiyamotor alamat ólor bútore hoódde maiyafuain ól gana gaibálla neelon. E mujrim mani ibár dóilla aró hoto mujrim ól asé. Tóile maincóttu saáiyoré cúndor lagon, kúci lagon, moza lagon. Ehón góre góre goillói, bal góre góre maiyafuain ól nasibálla gólibó de, ek zobanar modde ulama ókkole hoiyé de, hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallam ekkán kiyamotor alamot zikir goijjé de, añára buzí no farir. Wallahi, subhanallah, tuáñra rafiso. Alem ókkole hoódde, añára nobir uore iman ainní, hoódde yián sóiyi, walakin buzí no farir. Ke buzí no farir de, hoódde uggwá maiyafua, gana goni maiyafuain de, maincór góre góre góli nasibó. Hoódde uggwá maiyafua hozonor górot góli nasi faribó? Nobiye hoiyé de góre góre góli nasibó buliyaré. Hítara hoódde añára buzí no farir, lekin añára iman ainní de hoódde yián hók. Tarár zobanat lon no, añárar zobanat mazé sosai. Telebizon kúli de félaiye, uggwá maiyafua hoçé naser, hár góre góre góli naser náki no naser? Tóile hoi giyé de hotá yián sóiyi né? Tóile hé zobanar modde hín no dekké, hétolla buzí no farir. Añárar zobanar modde ai giyé goi buzíballa, buzí farir. Toóu buzíyaré zodi añára amol no gorí de óile, e mujrim mani ibá zodi añárar jawale mobailor bútore ai fare de óile, beci hóraf hotá. ليكونن في هذه الأمة, hoódde ummotor bútore, خسف وقذف ومسخ, tinnán hótar alamot. Hoódde ekkán diki zobin fáçiyaré maincóre Allaye bútore golai félaibó. وقذف, asmanottú fattór maribó de. Ó fálana, saiyé dhas gorí háiye. Zar fattór tallaibo de. ليكونن في هذه الأمة خسف, zobin fáçiyaré manúic golibo. وقذف, fattór foribó há dai. ومسخ, maincóre bañdoror cókol banai di félaibo. Hoódde, وذلك إذا شربوا الخمور, córab há cúru gorí félaiye de óile. Fagi né yián? Yián fagi. Arekkán, واتخذوا القينات, góre góre nasoni ól goli faijje de óile. Nase de beçiyan maiyafuain góre góre goli faijje de óile, Dui lombor corot, goille né? Yían no goille. وضربوا بالمعازف. Dul, mozziga in hár zagat ói giyé de óile, tuáñra tiníyanor intezar goró. Tiníyan fa giyé né? لا حول ولا قوة إلا بالله. Tóile yián hoótte aibó yala. Yián dure buli no buijjó. E tinnán añí foóñsi giyé faijjé de óile, ar uán dure buli no buijjó. Héndilla kiyamotor alamat ólor bútore maincór gal hóraf ói zongói. Gal biçail ói zongói. Salam dile yó gail de. Dua goille yó gail de. Biçail boni zongói manúic kiyamotor alamat ólor bútore.